إتيها السردة ننسخة ستعوات الصغ بيريني سنعران كرايتشلر ساسك صندل كلينان برغتغر إتيه ستين أغردة بيغنو أستر بلغبت أولغا بلالوبسكايغا نلجدتين كلين ترابط نانتن أولغا بيتن كرغنين كتر ستابلларынан буманны курдук олус тупсагай көрүмнах мастерской арымыттар. Бу мастерскойга айылга материалдан арас оңгоктар, онотон гипсеттен эме оңгоктар, оңголан таксаллар. Ольга үтө хасырдан чабастатын турун этитик истинге кардалыбын, буларны олокко кирбитинен. Онотон жа тоханаттан бу мастерскойга арынарга сананын, онотон бастыга хардылар. Тон анбастан дәм багасына мәдә мастерскойры нәхмәм бара бүнде жаны өрәтергә дәвит күрәт тәгәр олар булак бүтте аны телевизион кәлән күрәргә ярхандырда гаусәтә аһа олеген күрәп бүт центргәр мастерскойры нәхмәм бара бүнде багасына бүн толырды Сәватан кырачылар бит ханатабын беге агас эфир гөлеле бит бу тахсан турар WhatsApp номерге бәйгәт ыйдылар да хәлчтәр дә булыхытны суруюн онаттан Ольга беге бере битегәр Кыргызстандагыны кыттар бу кыгынаттан бен аха бага санагыныттан булагын мехә этен турар да кын аха да тух ырхаттары күрсәтүгне бу помещение тон дә буларга тәһә ярахан этене онтан хин устуктардагы да центр әңәр шулай помещение булар кәдән оно объявлениеларыннан булан күрбүдү бу менә сол нөңге торамын багасын абынып бетем кыркыттар балдарына ой бу жерге помещение бу букке кеген мен аптыкам асын күнү көрбөл бу бут сана оно булан барамыт килбеп бит токта огада истене моста деп күрдүгө да отта огада Оно бу ремонун бардын дәвит огон бүппүт. Аха. Атын жахайда бен аян тахардаган же. Аха. Барда мен булан ден токтого гада, манык болуктак те. Барда хайдак барына. Кайдар табылган спида кергенме кытта бастан бу рейкалар агалаппыт. Рейкаларда рейкалары ил бүппүт стенага, потолокка, антан уже те дизайна уже походу кайсы ябая ябая калечке да анда истенеде ниген маннык тегне хине краскалагына жүгүн өттүтүнө жүгүн өттүтү бар оттон уже баада мына ошо бай жүгүндө акта аны карата кара токтой кайбы тупсаран бербеп бит аха хаб үксе булланы декоративный буллар бегене оңго бутремонмут аха аны более практичный чипчики инхаус материалдары таламут оңор болуппут ошо бай болуппут Аха. Мен эгес кергенин кытары, отан мас оңгоктары оңорогот, отан бу көрөбөт, элбах мас туттулубутти, мастерская бетигер. Той тохата. Махы бам хөбүлүбүн. Аха. Олеген мандык дизайн бар эме, махы элбахта тохана хатады. Тоо де дерген билинге тохти катрен тек кайтта, эко стиль. Аха. Айылғағыртың экологичный. Макраме, мас, гипс, үші бәдің күтті сүшітайсың. Бәдің сетерін қотырған берір болдыға де. Тамен көрдіқ біне бөкеніне бітігер ұлыс үшігей макраме техниканың ұмығылы бұд штора, түнік қабыты тұрар, маны бәйін ұмыр бұтым. Маны бәйін ұмыр бұтым. Иткен арметр әләқ, үсті де хиделік күрадық қалылы деп күрдік кәліндекке ұмырым беріқті ақпын. Кемге өрінен бітер қатыретін? Күстіктірттен қағала бұтым. Самен бастықы макрымы ұмығым херкілі де әді тұрар. Онтон үже ғүйе бая интернет хитімегер көрімін өрінімін. Оғырға ғанамынды. Дәу өр біреймін әрі ере біте? Біреймілі ақа. Өр бай олырық қанада, толқүдік қанада. Онына әлбақ байын толқүдік қанада. Дәу әдірген үже мінің әрәттірген ең қас болықтағын ең бартын біле олырық қанада. Әрдетті толқүдік олырық қардылырғы. Әлмейі үлеті. Оны күрдік Сыннанар остол дейік қыдутын кухонной зона дейік? Ага, бұл мантықалы зонала бұтым. Бұл кухонной зона болыр. Манна дейін микроволновкам, кофе машинам тұрар. Жоннар кілдіқтіріне кофе-чай көтір көлін. Онтан бұл түгір бұлана рабочий зонам.
тоха там на площадь пик караваллади, ага, оно более функциональное, куда мы рахатавто. Оно бы столешница это не им бартем бэм огор буто, ага, простой щит тенне аламмын, обработка лад. Антон кух, бу аллараторар джингар куханнай, ага, хэбеске куханнай, кэргэнем тохтана вивлене, тэн исмэ хаққал буда. Исмэ хаққал буда, ага, олын тэкалым бартем бу. Краскала, хая. А то топ саран, ага. Олус чугай костюмами мне усим хахтах тем вот. Ага. Тан динер кахал нака тугу бартун. Дэр биреме нада болдан это бумен дека бартун хангатта эрминурге. Дхиге буре моно иккенарн делне орбупут, иккенарн деле хигер. Тох потом бартун бэвит орбупут, исте неве тунупут. Бо мебель бы, тогда барта бо из вторичного сырья дякает. Бо мебельерка кирек. Палеттер, та номер бы по тебе были. А, урдетер. Ага, урдетер тох. Ага. Туханулар. Олон на комод номер бы под, диван номер бы под, барта палеттер туханулат. А то тох барта тоха. Талстынкана. Тугунан обработкала тогда не будто. Арыннан, он на восканнан. Мен специальный арылар баллар, маска тоханалар. Ага, олынан обработкала там үйелях болынгана. Лағынан мағы хоппаппын, тағы дедерген мастынық тақтен. Ага. Сәп, күнді күрәтшілер бет, білеген мұнна көх экраңы тігір Ольга Белолюбская нөмірі тақсыға, нұттан бәғіт еділардақ болақытына берсен, оны еппіттар мастерская ғыт ханынық ұлысыға тұрар еден күрәтшілер бетігер едеққа. Петровскова оты түкке, түрді сонны бәхіс бәдесік қамдынан офистерге кетті қамдынан. Оттан тұтатына тут на блоккод, он это не, бумастерская га тяжел бахкене, а тон ингранен, уредекен, багараны. Он тон мастер-класс тарил табун хэ, он на самое лбавите, мин хана вартует кихни уредек писеп, то оди тарген, мин тох мастер-класс ка ин уредек мин буллади, он на жандар мин хасин яна калеллер, олин лбах кихи буллагна, кихи то сите уремет, сите хин яммат тянигун, олин максимум түтке. А так тох бидди килек кине алады. Шабат кепсте кепсте ол работ кырган кыркыттар астына дагы бараллар нар. Антан тохка бу тек гипсе тохтар гар керек ка он антан паскалар ока. Ча бу тохтар оңоктарын тогунан кепсе. Бу мындык гипсе оңоктары беге мастер класс коңробут. Калбут жандар бары мындык оңоктарын жабараллар. Первичная обработка на уровне, а потом окончательная обработка на железе, на уровне. Ну, вера на гайбраллар, бо мандук набор дарпитан, че байдак коробочка упаковка лыбит, открытка беребин, индиви куртук. Ага, олин бары хаблюдлер агай. Он так каз кайсканан болар хлобра. Мен хорттардым мастер-класска, но тох кирери бол. Пока чумечи ура. Пока билеген гипса, ага, онтан уже сыя бая бу чумечи халык бумагарабын. Масам хоктар халық бұн бағары бұн, ұнна макрамай бұн бәм ағатыр бұн үші өйдік чөчөйен барам бұн, макрамай бұл өрі тәқпін барам бұл. Жанды қастыған ақтық. Бұмындық тоқтары панноулар оңыр өтте, бұл бұр жияға кейлігі жол ұйет әден құрыптақ, бұмындық мойдон ден құрыптақ деп күрттіп. Мен болағын өзі чүрчтан беремін деп күрттік. Мәңіз болағынға бар. Тәйін макрамайынан үсі елгі өнерін ұңырын. Ұңырын әдім, онтан бұйыл көрім. Бағар түгірі атыны олықы келдерем де ғаны бұн. Тауды тәрген нар атын болағы деп үнтан жан ұңырын. Оғырауын, но мені атын хауыз болады. Оратын тоққа дейханы ғаны тұрттарды. Жүйінді өттемандық жүрелі. Жүрелі әйін болыз. Тоғы дейдерген, олығы қайдақ көрі өттен әмет ұлттақ болады. Қырардық бұрын арбардың атындық көрі. Өттемандық нестандартын өмшілігінен барды. Өнік көрдік өлеген нар бардың атын хауыздық онда нәрсаға келдір әдейін, жоңын дірігіне болдың күна. Сәбді, гипсеттен оңығығы тоқтын сағылы бұты, тоқ наданы? Гипсеттен оңығы көңірер бұтығар, білеген әйгінден мұнна
бо маска эми вторичный серё маннык мастеры обычно брагатчылар аны биги боллана бүгүн кревай бай паннор оңрон дарып кипсеттен оңго хаалдыр бүтүгөр бехэ бэт маннык кетнада пластичный гипсе порошога она унада болаш она силиконовой формы бэт хотта кихи кайдах багар бутунан маннык Билген гипсы порошок бутын лавыт, уан булышканы кутоқ кумнады. Уан булышканы. Толыры дуу. Да, толыры да болды. Маннык хэк. Ага. Уан булышканы кутабыт. Яғын намай деген. Ох. Мен дух. Яғынна нен. Ага, қарағалын көрім. Үс. Төт. Бес. Онтан маннык аллергичны ен жанырго. Бо гипсабыт бігіне бәм аллергик бұн, ха? Олеген тоқ бар тұханар материалым барда гипаллергенді, оны сертифицированды. Тоғы дегірген бұн бәм әме аллергиялы үйім бұллады. Олеген шөй материалы талады үйім. Онтан ұғыдан күтабыт. Так, манна оң еска гипса күтті бұд. Толыру бұл бата құттын құтты кәймейіне. Білеген ұғыдан бұл қаратын гипсабыдан хабар күна. Қас сантиметр үрдік қабын? Бірік. Бірігін, да? Тымны өде? Әбіғат тымны болықта, тоға дедірген халас ұға гипсау дейрен қалыр. Онына түргеніне көтілінді? Әп болу. Онына түрген байдып қытадан қалыр. Олының бейханады. Тобы маңдық бұғыла тақсырғар маска ең кетеді? Әбіғат, аға. Мастер-класстарға ол техника безопасности бәді тұтағыды. Тұғыны маңы кесті құрды болып. Қасы астағы оғылыр ұттырманлық директорлықтар тәбір? Бұда мен бәм оғылырым директор алдыр. Тоғыста қуаннақ. Қарабын пока жүгі ғаталікпен. Бұлай болу демен. Атақ алты астырыттан оғылыр иелерін күтті көліндер мастер-класқа директоры. Әне оғылыры үйеретен қая бәбір опыт күрдіқ болады. Көрекшілер бітер көрдірі қай бұмалы күрдіқ, ұбаға сөйге күрдіқ. Консистенциялақ, қойлақ болар. Сәп ұнты. Ұнтан бұл ұнты күрдің ұлан барымыз білеген форма бұдығар күтәбді. Әбіғат күтәр бұдығар маңық дұғы ұңырықтақ, тұмыс ұңырықтақ Ата бұ форма бұдан тұғыны немет сұбыл бұд разды? Әбіға тұттан тұттан барыңын просто қайыққындады. Хуя жаққындады. Қазайстынды мұлының, әбітір детскі мұлының. Оманық әбіға салы бұры табыт, салғына барта тағыстыңгіна. Оны бұқваларға күтоққынады. Айын күтоққында. Жатуқтен бүгін өстір күтақ. Оманық Тоа ми кардех пне боси киргетиге и кумстери тутреви. Абиат кумстери тут там да, не дрген че бавлош. Кумстери хвалбана. Ба ари хоју улан убатан бирех пне хо. Хоже хо. Хоќнда. Куда не хо на хо. Антон халбрак тах пне че. Барта тарганар. Оно би тегер хим биршли фавкалиот. Аха тегер курари. Ой, онтан тоқ форматтан тағарық қылы, примерна, часаңары көрірі болы. Часаңары бұл маңдық бұл болар. Онтан форматтан тағарабыт, онын сұтқа қадықтақ. Аға. Бір сұтқа. Так, ұм бұл көм қанын әндірі? Шыршын әндірі. Аға, көрәтчілер біт құры бұттар, тоқ тебіттір. Өте өкін мен бір әкел әқпен, әте тоғы мұқты құры алдыра болыр, дейбіт. Сақат ұлбыт маға бай. Сергейбен раз жағы оққына адалақ малары кенеке кәмегеттін сатабылларынан үлістелері бір жылы дейбіттір. Өттен тоқ үксе білген декор өттінінде бары Pinterest-тен сайты көрілдір. Оны барытан құқты ұлады. Оны ұлланы қолуыр бұл панновар сақалы ғұрыптары келдерін ағыла бұдым. Жолы ета бүгінде. Жонлар үйін әңәрілдір. Но үксе бары бір ұмықты ұлы. Тоғар ордыр олды. Ордыр олды. Бағанарлы. Атак бұлланы бардың индивидуалын ұрауыт қолы бұр кемерек әлен атын тұлызы қастың бары бұлланы ол тұлынан
ياركاي أنغه بلا بابن بام أولين كتام برا من ترقاتش. نها خيو ها ولا. دي ماس جهنم كده ببلا عبر. دي. آها. شوف هاي بلاتش دي ماس كينه. متشونا أيوه هاي بعدين جهنم بدنا نطرقه بكين دي. كرتوك جلتن بيرن برا. راتنا ميوتار. А то бублиген хоңролор кеметигер күндү көрөчүлөр бит, карсыкалар көрөккө гипсеттен оңоктары. Көк экранга тегер. Ага. Беги. Угу. Мына клан фотобот, оттон көрөчүлөр бит, бу Ольга, мастерская Игорь оңолдор гипселерден гипсе материалдан оңолдор оңоктары көрөлөрөгөт. Некоторые мастер-классы, инкалинбе, отогрок, тунсет, холоврите, хвайба, юбилей, гимболер, тугенегер. Бегат, волчит таргетегар, приси, норок, тунсет. Бегат, липне. Эй, гимболер, юбилей, дерге. Так, доскалары атылыбы не дейді? Ага, өсі қайда оңғықтар балыры маста? Арас оңғықтар бар тұның ұрабы. Ага, де жонлар бәлірін баға саналарын интернет сетеметтен қарттыңқы болан барандар әдәлілер мәнігі хатағының ұрауыпты ден. Оны бар тұның ұлыққа келдері әді бүт. Ага, тоғы дейдерге мен ханық бар кейхей фантазиды безгранична. Почему бы и нет, тебе курток. Мы хотим беревить. Он на мин эрдеттен, мы буквально берем навитим. О, лус. Керекостюм. Он на буквально берем, блин, сыгравот. Сыгравот, тох кометня сыгравот. Клей кометня. Ага, строительный клей кометня. Это был на маска на лах клей. Ага. Универсальный. Тох кометня. Бұл маңдық панноулары білген жонлар әңәріллер ағай. Мастер-класқа көлінің ғоролылар. Астынан ағай бұралар. Арас тұлы бартының ғороққа әп. Ақылы бұл көп өтті көтек қоқ бұлға. Ол ұңдық алфавиті білген кірген менен ғорору жабыт. Гипсаға ғорым бұрамын силиконынан қаям бұрамын бәбдігер бар боларын көрдік چک بار بلوخت دخ. آها. آنها بمان نک. ولن. ولن سیارن که به هدیت. آها. وقتی کلیبود کرد تک تهران تا قسط تانا. آن تان زوبچیسک. ای زوبچیسک که می‌تونه. ادی دوغره سطی. استرمن. بو آو بوقو ود آن توگرد تان. سیبکی. Так оригинальный крыгой байт костер, рахтан кордокка. Сырыққа. Так, көрөчілер бүт ұриялар. Жол уйата дейін үчігей бағайтык ехілдер сахавыттылла, умнулдан ехерден күн түйін әдәбейт етінлік оңықтыры сахылыдыллақ әлбақ болуғаны әмей бір өттіктен сайынларар, еңерер дейін ұрый бұттар. Аналарын үлестілдер. Ашуғайды, тұк әджік оңнық аға. Кеджек олысы үшігей сүйрен келлерін әрі біккен, тобылса қабыттығын кеджек жүксетер, ұжыттан тарғатар. Мен алфавит бұның ордық бұна сеші өй болуыда, бұл гипсаннан қолы бір бұл құлың ұрым баран
جيغا اير كبان نودي بلين كراتك كتاهاتو هبت تسخلي اعتر بطعنا لي اها كراتشو دربيت بو اشتو راغن تينك هابوتن هنجر بيتر اعتر بطن كردو هيقا ونطن اها جوغستان كردرن سهيتلك سهيتلك توغا باللي اختار تولي يخبن بغرابون اها كان ميغر السابي توغرا كركي ديكوراتيفنا اللي مانا اللي يخبن بغرابون تغادي تركين مانك شتو رابون ودايس تقها انا منك بستوي هدك بالر انتكم بولي منك بوخا ستيلا بغر مس اريم دولي من طول كدوم كركي مس بوسينالر بالر اها انتكتر تقاميشو بعد كستيتا دي وطن السدغنا بو بتهك تنك هبدا بو بدخ بولا هدي هدي يا نيجن اتن بير كين دي هلي بنا يرتو در جور داخ كي خا تا بيجونغ ماستر كلاس بتجار بهيجي بمن كردوك جيغن الله ديكور панно ордубут туркен туркен дубут ага бу мандык холовар мастер класс кэлле хатна мастер класс угуна 2 час болор ол игер манды коңгорабы чей дебит кэпсетебит ондан бит эгер обработка ламбарангыр бу мандык обработка деген айта тугун айтаган обработка деген бэт шлиф уйданыкта ага грунтовкалы ныкта хонала кыркый лахты ныкта бийлики слой кенери мандык тас жүгүн тупсарар онда өр турдун гана ата мен ким бир кипсен уно барат болади олунка оборон аджаматын курдук гана үйлөх болдук гана болдук гана бехада бир бу мандаттан күрүс та ыйыр курдук оңорок кайып кайда бегит истенага да ястыга картискалары да угар оңорок кайып ман скрипкалары оңорто качыгай бу манды курдук оттон Ольга мастер класс агар хуруттарыңыт токотун дек кайып кеңет дек кетин хата бул кетин сеп антып көрдөк пен се бул огоган Аллах доктору оңорогун бу кыгын бири бир тахиджанын бен рухи туретин бамырыда бу рейга буллана уже тох маска бечат оңорор болдугут ошо бай хандык бары рухую бу племянник бар оңор буду ровно мен курдук хеп бейде да курдук деген бу ман курдук панно ого метрикала хаттах того утер оронун үрдүгер кугугар тендик тендик ергина сеп хорьяллар берткен ороре беккет кытаатын өсү үйүнүн сайдыны дебиттер наа чугай бери Ольгага жекер келгер сетигилери сага сагактары дейт махтарчылар беттер аттан бу хагына хагала нерер кыргыттарга тугу сибелейне дейт тохтан куттан маттарын тугугар биле мандык жарыктан ачылар беге сагып тергер албахтар булади ондон тохтарар эти бакытын арын ыктырын кекет тектерин багараллар мен дем оннук проблема ат бэ дивдимди бастан бу студияры нормагана мен куттанар этимден аренда тон куттанар этим бастан ута онна экенен ден жон хаджа болот куттанар этим хэ онтон тох барабалан көрөк ханада дияны бун Әбіхәт, тоғады етеркен бұры болауы таққаны бір бәккен бұл. Тоға егін күйтерен. Бұры болан көрдің табылы бата ча. Ата бұры болан көрдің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 д
дахта болбуту нигин. Улеген сибелемете таныман толлуман. Аха. Мен бен буллан онна то наставник курдук. Мен үлелен хаалатым. Кыргыттар чагына бен кынаккар деп кадыр арылгар. Бутага жетерген бу то мастерской эйке дигер бихи 3 жыл бар бу, тантан бизнес түгөр мен бен атта боллу. Аха, олен то кайдан билебин де ханыбын. Олеген буылгаттан кыргыттар үйөрөтөргө хананын азбыкка мына үһәбүлүттән айына дин кыз калаҗыбыта. Аха, то мына олорымыз хаңа логотип толкуйдабыт, саңа ат толкуйдабыт. Аха, то ди дерген мен ханык бар һәм любой мастерской кеге мына өйдүрүм генә аттаныктах ди ханым. Олен билен үһәбүлүгә неделе болла. Аха, токай вут ден Кене тугнан жарыктанар. Махнат беге көрдүк. Аме лазерда, аха, анын жарыктанар. Аны булла холы бир хорохтор токтой ханалтырды. Того
ان كن كورين نرجر كمل هوندن ها من هنا اخبار بلانا بيها تخبار بلوختاخ امين كن كورين سيدي مول باكا امين بدرشكا بيبي ايه هون كمل هون اتشانا جا من كر بيزنس سخسر كر هاي الدنيا الدنيا يعني من خلور бир эки азырктан арбаллакна ол кеген аягын опыт атстаганды мен кол бар айына оңоктор көрөм деме бам ийим кирбиде көтөк на хачыгай тон жарык тек кадуу тон сана ол кеча бүгүн бери бидигер ылжыттаа укар сөтөгөл мактана бын тон аяр тутар жогорун сайды турдун мастерскайгар элбек жон келен үйрөнөн бэлерин сата булларын тон арына уну тебелерге хайы турдуннар, сайда турдуннар. Мақтал. Үрдікке кереғау көйәрі сақа сыдабата суық кенігене атылас саңыны бағала үрдікке көт. Кенігеғын рот мастердарын мүндір сөбелері, мастер-кластыра, кенігеғай білілер көстір жон ұраның ұқықтыра бәрген әтейлері кейбділер. Сақа сыдабата суық айар кенігі күхітігір, ғор печат киоскаларығыр атыланар. Аджын кейдзі ұл сатын тördің сөз нөмірдәғі жетігер, сүйіс 12 қостын, 2 кенігені ұлбыт ағачы естенір масынаны бәләқ тұтон